5 FM. Thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. When I feel afraid and think I've lost my way, still you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Iti daytoy nga gundaway, ti aldaw, kakabsat, kablaawan kayo amin, nga agdangdangag iti daytoy nga radio station. Uray pa'y, dagiti adda, kadagiti Facebook da. Kahit dawatek kada kayo, kakabsat, nga ipaayumanen kanyak ti gundawayo, iti pagbiit, tapno pagbibinuligan tayo, nga adalan, dagitoy nga topiko iti daytoy nga gundaway, tayin sa ganaan kayo kakabsat, iti maysa, nga napintas unay, nga topiko, para ka digiti pannakaam mo ti tumunggal maysa kada kayo ti maipapan kadagiti banbanag nga pangalilaw ti kabusor. Kastamet kablaawak dagiti adda iti Ijay Isabela kang runan iti ASI ti Adventist Hospital Santiago City Incorporated. Kablawan kayo amin ta nawayawayaan kayon iti panaka-quarantine nyo. Dagiti bikers dita nga ipanguluan ni Pastor Ronas. Kastamet DJ NLM. Dagiti bikers DJ nga ipanguluan ni Pastor Banayos. Ken kastamet ni Pastor Ortiz. Kablawan kayo amin. Namnamaak nga da kayo amin iti naimbag naragsa nga kasasaad. Iti panagdaydayaw tayo amin ken ni Apo Dios. Ngam kabayatan na kakabsat ko. Kayat kung awisen kayo iti panagtamed tapno agkararag tayo. Dawaten tayo ti parabor nga agapo iti saklang ti Apo. Amami nga dakat sa dilangit madaydayaw ka, karagdaydayaw kami amakan ka. Iti dayto nga gundaway ti aldaw, adto kami nga agkakabsat. Kitayan na kami Apo, ta agdadanggay kami iti tangatang mangipalais iti panagdaydayaw mi kan panagdayaw kan ka. Baiten ti panangadal mi kadagiti nasantuan kan man nakabali na sasaom, tapno isuda Apo, ti mangibunannag kan mga pakaammo kada kami. Kadagiti nalimod unay nga wagas ti pangalilaw ti Diablo isu nga insaknap na iti so amin na paset ti lubong. Dawaten mi nga rudken ka ti nasantuan nga kinasirib nga ipaay mo kada kami. Baiten ti panagtaeng kada kami ti Espiritu Santom isu nga mangipaawat Apo kada kami kadagitoy nga kinapudno tapno saan kami nga matnag iti alilaw wenno panagduadua. Amin nga rod dagitoy Ama. Dinawat mi kan ka nga si tatalag kami kan sinanama maipon amin itinagan ni Apo mi nga Jesus ananubot kada kami. Amen. Amen. Iti pa nagpatpatuloy kakabsat kas kinagaulyan tayo. Maparaburan tayo nga umuna iti maysa nga nasantuan nga kanta nga maisagot iti Apo. What's right? I thought I had the answer. I thought I chose the surest road, but that road brought me here. So I put up a fight and told you how. You know better.
May daydayaw niya po Diyos, gapo iti dayjay kanta anay daton. Iti daytoy nga gundaway kakabsat, luktan tayo ti adal, nga maipaay iti panangam mo, kadagiti nalimod a pangalilaw ni Satanas. Ammo tayo unay kakabsat nga ni Satanas, dakes unay dagiti kapanunutan na. Adu dagiti hokus-pokus na, nga aramiden na, kani sursuro na, iti sangalubungan, tapno maalilaw na dagiti amin nga tattao. Kat kadagitoy amin kakabsat, napasamak iti naduma-duma nga wagas. Kat kadagitoy nga gundaway, luktak kada kayo ti maysa nga dakkel unay nga pangalilaw ti kabusor. Dagiti ulbod nga mamadto, ken dagiti ulbod aman nursuro. Dagitoy ti dua kadagiti kadadakkelan kakabsat nga pangalilaw ti diablo. Ket teksto tayo nga panglukat masarakan iti may kadua nga Pedro kapitulo 2 bersikulo 1. Kastoy ti kunana kakabsat. Ket adda pay idi dagiti saan apodno amamadto iti tenga dagiti umili. Akas met ti kaaddanto dagiti saan apodno aman nursuro iti tengayo. Isuda amang isrekto asililimod. Iti nakillo ken makadadael a pamati. Ket paglikudan danto ti Apo ananubot kadakwada. Ti pannakadadael dagita saan amat maturog. Kitaan tayo kakabsat kan usigan tayo dahito nga teksto na. Kunana adda pay idi napalabas kakabsat. Idi nga panawin ni Pedro addan dagiti dakdakamaten na naamuan na manipod ka dagiti sursurat. Nga adda idi dagijay ulbod nga manusuro. Nga kasmeti kaaddanto masangwanan. Ket dagijay nga masangwanan dakdakamaten na kakabsat agpapanpay panungpalan daytoy lubong. Ket dagitoy nga banbanag wenno dagitoy nga pangalilaw ti diablo kayat nga makita kayat niya po Diyos nga makita ti tunggal maysa kada tayo ken maamuan tayo. Tapno saan na tayo nga kabailan nga alilawen ti diablo. Ket no kas pangarigan man takadagiti una nga panpanawen ket naalilaw na tayon, maaddaan tayo iti gundaway nga pumanaw kadagita nga alilaw. Adda maysa nga dakdakamaten ni Pedro kakabsat idi na palabas. Ket daytoy luktan tayo no kasano ken no anya nga tignay dagiti napasamak kadagiti una nga panpanawen. Luktan tayo iti libro ni Daniel, kapitulo 4, manipod ito'y 5, ingana ti 7. Ni Nabucodonosor kakabsat nga ari iti Babylonia, naaddaan iti tagtagainep. Ket dayjay nga tagtagainep na, nagbutngan na. Ket san na nga maawatan no anya. Gapuna nangaramid iti bilin, nga maayaban dagiti mamasirib iti Babylonia kastoy iti kunana. Gapu itoy mangaramidak iti bilin amayeg itoy saklang ko dagiti amin a mamasirib ti Babylonia tapno iparangda kumakan yak ti katarusan ti tagtagainep. Kitan tayo no si Asino uno anya klase dagiti mamasirib iti Babylonia. Verse 7. Idin imay dagiti magos, baglan, kaljus, ken dagiti managsalamang ka, managbagbaglan, kaljus, ken dagiti mamadles. Ket sinaritak ti tagtagainep iti sangwanan da, ngem di da na ipakaammo kanyak ti katarusan na. Daytoy nga pasamak kakabsat, maysa daytoy kadagiti dakdakamaten idi ni Pedro, nga napalabas adda pay idi. No kitayan tayo kakabsat dagiti magos, baglan, managpadpadles, anya ti mabalinda nga sawen dagitoy nga maipaay iti panangipakaammo iti masakbayan. Wenno maipaay iti panangipakaammo da kuma kadagiti nalimod nga banbanag ti Dios. Ngem gapu ta dagiti tattao ket naalilaw ni Satanas ida intaklin da ti panagtalek da
kadagitoy nga klase ti tattao. Dagitoy dagiti dakdakamaten da nga agar-aramat kadagiti naduma-duma nga wagas. Adda digijay mamadles nga dakdakamaten da idi nga agar-aramat kadigijay old coins. Wenno naduma-duma nga klase ti batbato nga maipaay iti hokus-pokus da tapno sa wenda digijay banbanag nga saan nga maiparbeng. Kat dagiti awan ammuna wenno dagiti saan nga natalged nalakada nga maallilaw agsipod kadagiti iparangda nga datdatlag. Dagiti kakabsat ti aramid, dagiti kabusor. Maysa nga balaag ten pablaak na ditoy kakabsat. Tapno dagiti tattao adaywan da kuma. No napasama ken dagitoy nga hukos-pokos ken dagitoy nga pangalilaw ti kabusor kadagiti muna nga panawen niya po Diyos saan met nga nagkurang nang tedmet iti pamalaag. Nang ted iti pamagbaga nga inlawlawag na noan niya ken kasano ti aramiden ti diablo nga mga lilaw kadagiti tattao. Kuno na namet, kasto iti imbaga na iti maysa nga paset. Iti Deuteronomio, Kapitulo 18, manipod dito'y 10, versikulo 10, hinggana iti 12. Kasto met ti kinuna ni Apo Diyos nga insurat ni Moises. Awan to ti masarakan ken ka uray maysa nga agpalasat iti anak na lalaki wenno iti anak na babae iti apoy. Amaysa a mga ramat iti panagpadpadles. So isadeng tayo dito kamsat. Kadagiti mun una nga panpanawen uso da dagitoy. Ti Biblia dakdakamaten na kakabsat nga dagiti kangrunaan dagiti ari idi ken dagiti nangangatong aturayen idi ti naduma-duma nga nasyon dagiti iti ugali da kas maysa nga panangipaduyak-yak da iti dayjay kinaman nakabalinda ket dagiti anak da lalaki babae palasaten da iti apoy ket daytamet ti pangsuportaan ni Satanas kadakwada tapno maipakita no kasano digiti aramid ti diablo gapo kadakwada. Ituloy tayo. Maysa ang mga ramat iti panagpadpadles. Maysa ang mamuyon wenno maysa nga managsalamangka wenno managanito. Daytoy mamuyon kakabsat. Adu digiti sursurat nga nabasbasak sursurat dagiti na dumaduma nga tattao nga agbuybuyon da. No sika ket napukawan ka iti maysa nga banag mapan ka kadakwada kadagiti nga mamuyon ket babaen iti hokus-pokus da ibagada no sadino ti ayan na dayjay napukaw mo wenno sinno ti nangala no masarakan pay wenno saanen. Agusarda kadagiti na dumaduma nga banbanag ramit-ramit nga dagitoy met nga ususarenda isumet dagijay pangalilaw da kadagiti tattao nga pakaaramidan na dagitoy ket dagitoy kakabsat ket nakaskas daaw ken nakabutbuteng ngem no amirisen tayo maaramid amin ken naaramid amin dagijay gapu iti pan nakabalin ti diablo nga tumultulong kadagijay nga babaunen na. Verse 11, wenno maysa a manangilabeg, wenno man nakiuman kadagiti mangkukulam. Uray dito Biblia kabsat dakdakamaten na ti mangkukulam. Dakes una iti mangkukulam. Ti mangkukulam kakabsat isumot laeng daytoy dagiti dakdakamaten da nga mangagas. Ta dagiti mangkukulam adda pan nakabalinda nga inted kadakwada dagiti dakes nga espiritu dagiti demonyo. Ket no kas pangarigan adda mangkukulam di Cagayan, adda mangkukulam iti Isabela, adda mangkukulam iti Pangasinan. So dayjay mangkukulam iti Cagayan, kulaman na dayjay adda di Cagayan. Kalpasan na
Dayjay met maysa nga mangkukulam kuma dayjay Nueva Vizcaya wenno Isabela. Isaknap na met dayjay damag na nga iso mabalin nat mangag-agas. Tapno dayjay dadya kagayan mapan agpaagas ken kuana. Aramid dagito ngay naalilaw kakabsat. Kang runaan dayjay bagbagada nga sigaw-sigaw nga dayjay nasaniban kano wenno dayjay nakulaman ket pasigawen dayjay mangagas kano tapno ibagana no sinno tinangkulam ken kuana. Sapsapliten da dayjay masaksakit. Nakaskas daaw kakabsat. Banbanag nga inaalilaw nga aramid ti diablo nga kayat na nga dagiti makakita kumaken makapadas ka dagitoy ket kayat na nga mamati da kumaken kuana. Ket pudno unay kakabsat nga adu tinamati. Ituloy tayo. Wenno maysa nga aswang, wenno maysa nga adda karkaradim na. Dagitoy kakabsat nga klase ti tattao nga ginundawayan ti diablo, kayat niya po Diyos nga mamigbig tayo isuda, tapno liklikan tayo da. Ako na saan kay nga makiuman, saan kay nga umasideg, wenno saan kay kumang makibiyang. Adda dayjay pamilin niya po Diyos, kadagitoy nga tattao. Masarakan tayo iti maysa pa sa Leviticus, Kapitulo 19, versikulo 31. Denggan yun, no, aniya ti advice niya po Diyos kada tayo, kadagitoy nga banbanag. Di kay umamang kadagiti managbuyon nga espiritos. Di kay umamang. Kahit nasawen, di kay nga umasideg, uno di kayo nga mapanag sa ludsod, uno saan kayo nga mapan makiragop kadakwada. Di kayo umamang kadagiti managbuyon nga espiritos, wenno kadagiti managsalamang ka. Di kay umuman kadakwada, tamamulitan kayo kadakwada, siyak ni Hioba. Dagiti managsalamang ka kakabsat, alilawan da kadagitoy, uray no kitaem. Nalaing dadigitoy nga mga ramid kadagiti inaalilaw. Dakes nga aramid, dakes nga espiritos, ken dakes nga kaipapanan kakabsat. Kat kadagitoy nga gundaway kakabsat, adda pay laeng dagitoy. Kastamot ti dakdakamaten namit laeng ni Pedro, nga addanto dagiti saan apudno manusuro, wenno mammuyon, wenno mammadto. Idi nga bumarito akpay lang kakabsat, uso idi ijay Santiago City, Isabela, saan pa nga siyudad da idi. Dagijay fortune teller nga may bagbaga. Dagijay mamalad. Numapan ka agpapalad, dagijay mamalad, kitkitaan na dagijay guhit-guhit ti dakulap. Ket dagijay mapanagpapalad, kayat na, no anya di kayat na nga damagen, kas pangarigan kuma, no makaasawa, bumaknang, uno niyan to ti masakbayan na. Ket maysa ka dagijay nga napan nagpapalad, nga asideg nga unay nga gayem ti dinamag na, anyan to ti kasasaad ti biyag ko iti masakbayan. So, nalakapay lang ti bayad idi, mga mga 2 pisos ket 50 centimos, 250. Gamday di 250 idi, siguro kasping natatati mabalin nga 300 pesos or more. Dayjay idi ti kangina ti kwarta. Ti dinamag na, anyan to ti masakbayak, pumanglawak, wenno bumaknangak. So, kinita di palad na. Dede kwan, umisem-isem dayjay mamalad, kalpasan na ako na, napintas ti masakbayam. Bumaknang kanto, makaasawa kanto ti adda kaya na, ket nasaya at to ti kasasadyo. Dayjay nga rod nga baro, addan iti 22 years old didi, ket dayjay ti pinanpandagan na. Ket gaputa dayjay ti inam amiris na, ken dayjay ti nagtalkan na, inururay na kakabsat. Naglabas ti sumagmamano, duwawan no talong atawen, awam met ti pagbaliwan na no di lumalo, tadi matagtrabaho. So di kiti naganakken ko na, agunget dan, apa yung hangag trabaho. At kuna na, awam met amok nga trabaho, basta mamati ak nga bumaknangak to.
Ngem, gana ka dagito yung panahon kakabsat. Lalakay kamen, haanmet nga bimak na. Kabsat, ta dimot ag trabaho. Banbanag, ay kakabsat nga pangay-ayo nga pangalilaw. Dagito jay bagbagada fortune teller, at dadagi jay kastimot laeng nga ti usarenda bola nga kristal. Dagi jay bola nga kristal, kasla panagyan ti holen ngem dadakkel. At dadagi tay clear nga clear, at damat dagi tay adda kulkulay na ijaw nag kasla holen latta. Dagi daduma. Kat dagito iti ususarenda nga hukos-pukos maipaay ka dagiti salsaludsod dagiti tattao nga mabiktima da, nga maallilaw da. Adumat dagiti aggamit ka dagiti baraha. Nuan niya nga panakabalin, hantayan mo, nga masiguro tayo, nga amin nga pangalilaw, aga po amin iti jablo. Aggamit da iti babaro nga baraha, kalpasan na, noan niya dagiti aramid da nga pananghukos-pukos, intunukuan rumwar da jay, kayat nga damagan da jay tao, dan ipalawag da kadakwada. Oh, kakabsat ko. May isa nga aramid nga pangalilaw, agga po amin iti jablo. Kat dakkel unay nga kinabileg ti pangalilaw ti jablo, agsipod ta nagundawayan nan ti iso amin nga lubong. Daduma kadakwada, may isa da ito kakabsat nga dakes la unay. Tadda may isa nga timmaod nga ulbod nga mamadto, kat daytoy naamuan iti sa nga lubungan. Nga mi bagak ti aramid da kada kayo kakabsat, mabalin nga masiguro yo. Iti na minsan, nabasak da gajay, babasahin da. Kuna na di jay, nga nabasak nga mismo, nga iso, sinarungkaran ni Apo Diyos, ken ni Apo Jesus. Babaan mo't lang iti narangrang unay nga lawag nga nagapo kanu iti langit. Kat kalpasan na dahi nga lawag, nagparangan ken kuana kanu ni Apo Diyos, ken kastamot ni Apo Jesus nga makisasao ken kuana. Kat tibilin kanu ken kuana nga inbaga kanu ni Apo Jesus, isurat na timay katlo nga testamento ni Apo Jesus. Tayo nyo dito nga kinaulbod kakabsatan na. Kat panpaneknekan na, insurat da. Kat ibunbunong da, imbunbunong da, kadagiti aduunay nga tattao, kat adu nga tao, tinamati ti dayta. Adu nga tao, ti simmanib kadakwada. Ta idi damdamagak no kasano ti kaadu ti miyembro da, iti so amin nga lubong, kat milyones kano dayta, tanang rugi dayta, idi 1800. Kat dito'y kakabsat, ti adal da dito'y, mabalinda nga kasabaan uray dagiti natay. Kat bawti sarandamet, uray dagiti natay. Iti na minsan nga imay da kanyak, sa nga bungguyan da, dagito'y ti pamaneknek da, impakita da kanyak, dagiti nga babasahin da, nga damot dagiti witnesses da, nga isuda kano ti nakasaksi kadagiti nga banbanag nga naaramid, iti dayjay mamadto da. Hindi ko ang dinamag ko kadakwada. Adda Bibliayo, adda. Mamati kay kadi iti Biblia. Uwan brother, mamati kami. Ala, padasin tayo man nga rod nga basaen, kinunak. Basahin nyo man kunak ti libro ni Juan, Kapitulo 1, versikulo 18. Binasa da. Kastoy ti kunan nakakabsat. Ni Apo Jesus tinagsao. Awan ti nakakita iti Diyos, uray kaano. Ti bugbugtong nga anak nga adda iti saklot ti ama, isu ti nang ipaduyak-yak ken kuana. Hindi kas tayo dinabasa da dinamag ko. Mamati kayo kadi nga, daytoy nga inbaga ni Apo Jesus ket pudno. Awan ti simungbat. Dinamag ko mat. Mamati kayo kadi nga daytoy imbaga daytoy mamadtuyo ket pudno. Awan mo't sumungbat. Masapul nga damay sa dito'y kunak nga pudno. No, daytoy mamadtuyo iso ti pudno, ulbod ni Apo Jesus. Ngayon no ni Apo Jesus iso ti pudno, ulbod daytoy mamadtuyo. Andan kinunak. Kasano kuma nga makaskasabaam dagiti natay,
ken kasano nga mabawti saram dagiti natay. Ket kunada, ure de dilulong mo nga natay kuma idi 1920, wano 1940, wano na baybayag pay, mabalin nga maisalakan da, ure kasano tiken managdakdakis da idi, kasano, babaen iti maysa nga proxy. Sa ti proxy kanumot lang dahi kabagyan dahi natay. Mabalin nga sikat ag proxy. Kunada kanyak. Anya ti aramedak. Denggem ti panangas kasabami. Into no mamati ka, mabaw ti saran ka, ngem ti usarem dahi nagan, dahi lulong mo, wanululang mo. So, okay na nak. Ti pamati nga dakdakamaten na dito, kakabsat ko kunak, masarakan ni Roma, Kapitulo 10, versikulo 17. Kastoy ti pamati. Iti kasta, ti pamati ag taod, gapo iti panagdengeg. Kat ti panagdengeg ag taod, gapo iti sao ni Kristo. Kasano nga rod nga mamati, dahi nabayagan nga natay. Kat no kas kasabaan dak, kat mamati ak, saan nga dahi jayan natay, tinamati no dikat siyak. Amin dito yung kakabsat. Mararamid, tapno iti kasta may pakita no kasano ti kinadakes. No kasano ti kinadakkel na panangalilaw ti diablo, iti so amin na lubong. No apay nga magundawayan na ida. Nakaskas daaw. Ngayon kakabsat, kinuna ni Apo Jesus, iti Matthew, libro ni Matthew, Kapitulo 22, versikulo 29. Ti kuna nakastoy. Maalilaw kayo, agsipod tadi kay ammo dagiti sursurat, wenno ti pannakabalin ti Diyos. Kakabsat, huray si asino, nga tao, nga saan nga makaammo, wenno saan nga agbasbasa, iti Biblia, wenno kadagiti sasao ni Apo Diyos, nalakaunay nga maalilaw. Nalakaunay kakabsat. Gapuna nga, kada tayo amin, maadaan tayo kumakakabsat, iti nainget nga panagsapsapol iti kinapudno. Babaen iti panagbasbasa tayo, wenno kadag iti panagdengdengeg tayo. Ti pan nakakita ken ni Apo Dios kakabsat, tinartari gagayanen dagitoy uray pay dagiti muna nga tattao. Ti maysa nga nagtari gagay unay kakabsat ditoy, isu ni Moises metlaeng. Ni Moises kakabsat, idi isu ket idaldalan ni Apo Dios. Narikna na unay dayta nga parabor. Narikna na unay ti presensya ni Apo Dios ken kuana. Ket kinuna ni Moises ken kuana masarakan iti Exodo Kapitulo 33, manipod iti versikulo 18, inggana ti 23. Kastoy ti kuna ni Moses, iparang mo kanyak dawatek ken ka ti dayag mo. Daytoy ti dinawat idi ni Moses, iparang mo kanyak dawatek ken ka ti dayag mo. Ket kinunan na, ipakitak to amin nga imbag ko iti sangom, ket ibunannag kunto tinagan ni Jehova iti sangom, ket managparaburak to iti paraburak to, ket kaasyak to ti kayat kunto ak asyan. Day tamat ti insungbat ni Apo Diyos ken kuana. Iti versikulo 20 kastoy ti kununana. Di ka mabalin a kitaen ti rupak, taawan ti tao a makakita kanyak ket agbiag. No ibaga na di mamadto, di grupo nga imbagak kada kayo kakabsat, nga nakita na ti Diyos, maysa nga kinaulbod. Maysa nga dakkel unay, nga pamaneknek nga ulbod. Iti kasta ni Apo Diyos kinanaken ni Moses. Kat ni Jehova kinunana, adtoy, addamay sa ayan nga asideg kanyak, kat agtakder kanto itirabaw ti bato. Ket maaramid to nga no lumabas ti dayag ko, ikabil kanto iti maysa ateng nga ti bato. Ket salinungan kanto iti imak inggana iti jak makalabas. Ket ilisik to ti imak, ket sika makitam to ti likudak, ngem ti rupak saan munto a makita. Iti kasta niya po Diyos, idi nga pinatgan na dayakid daw ni Moses nga makita na kumaisuna, inkabil na ni Moses iti tenga ti maysa nga dakkel unay nga bato.
So makita yung kakabsatan na, no kasano tirangrang ni Apo Diyos. Inkabel na ni Moises iti tenga ti dakkala bato, sinalinungan na pailang iti dayjay dakulap na. Tapno dayjay ranyag ti dayag na, nga sumalpo ti bato, saan na nga papatayan ni Moises. Idi nakalabasen, inlisinan dayjay ima na, iti kasta ni Moises, nakita na iti adayon ti likod ni Apo Diyos. Kastoy ang kakabsat. Kat dayjay mamadtuda nga ibaga na nga nakita na ti Diyos, kanya po Jesus maysa nga kinaulbod dagiti ulbod kakabsat. At ditoy, dagdakamaten na nga insurat na kano ti may katlo nga testamento ni Apo Jesus. Apay, adda ka di pa'y may katlo nga testamento ni Apo Jesus, awanen kakabsat. Tani Apo Jesus mutlaang inpalgak na manipod di Apokalipsis ni Juan. Iti Apokalipsis kapitulo 21 versikulo 6, kuna ni Apo Jesus nalpasen. Awanen, ti mabalin nga inayon. Tadaytoy, pinasingkadan na iya kapitulo 22, versikulo 18, kan versikulo 19. Kuna niya Apo Jesus mutlang kastoy. Siyak, saksiak iti tunggal maysa abumasa kadag iti pagbasaan dahito yapadto. Nuaddan tumangnayon kadag iti sasa iti pagbasaan dahito yapadto. Kuna na, ti Diyos inayon nanto kenkwana dagiti pannaplit ana isurat ito ya pagbasaan. 19. Ket no addan tumangkisay kadagiti sasa iti pagbasaan daytoy a libro, ti Diyos ikaten nanto ti pannakabagi na ijay kayo ti biag ken ijay na santuan na siyudad ken kadagiti banbanag na isurat itoy a pagbasaan. Iti kasta nga rod kakabsat, si asino man amang nayon iti surat iti daytoy nga libro, wenno si asino man nga mangkisay ket mangisuro iti kasta kadagiti tattao, awan tinamnaman na iti pannakaisalakan. No di ket nakakaskas ang nga pannakapukaw ti agur-uray kadakwada. Kakabsat, maysa nga dakkel unay nga kinaulbod ken pangallilaw. Ket amin kakabsat nga nailawan iti dayta kadagita nga araramid, maysa ti pakaypaayan dagiti araramid da ken panagdaydayaw da. Maipaay amin dayta iti Diablo. Tawuray pa'y iti Diablo kakabsat, pinadas na idi nga allukuyen ni Apo Jesus. Tapno iti kasta ni Apo Jesus, agdayaw kumaken kuana, ken agrukbab kumaken kuana. Ket kastoy tinaaramid, kitayan nyo kakabsat no anya ti inusar ni Apo Jesus nga pangdepensa kadag iti pangallilaw ti Diablo. Masarakan daytoy jay libro ni Matthew kapitulo 4, manipod 1, ingana iti 12. Kastoy ti kunana. Idin ni Jesus na ipan iti Espiritu ijelot ang tapno allilawen ti Diablo, wano sulisugan ti Diablo. Ket idi anagayunar iti patapulong aldaw ken patapulong rabii, kalpasan na nagbisin. Idin ti mannulisog imay ken kuana ket kinunana. No sika ti anak ti Diyos, ibilin mo adag ito'y bato, agbalinda at tinapay. Dayta muna nga panulisog ni Satanas. Verse 4. Ngem iso simmong batkat kinunana. Saan laeng at tinapay ti pagbiag to ti tao, no di iso amin asao arumwar itingiwat ti Diyos. Tiklop ni Satanas. Ikasta. Verse 5. Idin day di Diablo, impan na iti nasantuan a syudad ket insaad na itirabaw ti kangatuan ti templo. Ket kinunana ken kuana. No sika ti anak ti Dios, tumapuak ka manipod ditoy aging ga iti baba. Taaddaan ay surat. Gimmamiten. Inusaren ni Satanas ti surat kakabsat. Addaan ay surat kunana. Isu ibilin nanto kadagiti anghel natin may papanken ka tapno sakruyen da kadagiti imada dilaket data sakam may tibkul iti bato. Inaramat na kakabsat ti libro ni Salmo kapitulo 91 versikulo 11 ken 12. So kasto iti kuna na.
adda na isurat. Inusar na ti surat. Tisungbat niya Apo Jesus kastoy. Verse 7. Ni Jesus kinunana kenkwana. Addamet ana isurat. Nagtungtungdan iti surat. Addamet ana isurat. Di kanto sulusugan ti Apo Diyos mo. Tiklop ni Satanas. Verse 8. Dahil di Diablo impan namanan iti maysa natayag abantay. Katimpakita na kenkwana dagiti so amin na pagpagarian ti lubong ken ti dayagda. So kasla maysa nga dakkel nga television, baitin iti pannakabalin ni Satanas. Impakita na ken ni Apo Jesus ijalet ang dagiti so amin na pagpagarian ti lubong, dagiti amin na dayagda, ti kinabaknang da. Ket kinunana kenkwana. Isu amin dagitoy itdagtuken ka, no agrukbab ka ngagdayaw kanyak. Hanen nga nagusar ni Satanas iti surat. Kuna ni Apo Jesus ti verse 11, verse 10, idin ni Jesus kinunanaken ko na, pumanaw ka Satanas, taadda ana isurat. Agdaydayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket iso ti pagserbiam tulaeng. Kadagiti tallo nga panang depensa ni Apo Jesus kakabsat iti kinapudno, inusar na ti surat. Saan nga nagsarita nga awan iti surat. Kastoy kumakakabsat ti panagbiag tayo, kas mayan nurot iti pagwadan nga impakita ni Apo Jesus. Usaren tayo ti surat. No addaman da mang balikog kada tayo, wenno agtarigagay, agkalikagom nga mga lilaw kada tayo, kitain tayo iti surat, no dagijay nga ibagbagana wenno raramiden na ket adda ana isurat. Tapno ammo tayo, no dagijay nga aramid, ket pudno, wenno may parbeng kada tayo, nga agtalek ken ni Apo Diyos. Kakabsat, sapay la kuma ta, iti ababa manen nga panagdadanggay tayo iti tangatang, naawatan nyo kuma digitoy nga wagas ti hukus-pukus ken pangalilaw ni Satanas. Ket kadagiti sumarsaruno, maagyon to kakabsat dagiti daddakkel pa nga alilaw nga aramiden ni Satanas. Ket dagito iti wagas nga panangammu tayo, tapno makita tayo, ket mabalin tayo nga liklikan. Tikasta, maminsan manen kakabsat ko, agpakadak kada kayo. To'y kabsat yo ito tangatang, Mariuya daw. No adda sa ludsod yo kadagito, di kay bumdeng kakabsat, nga mga ipalais, kadagitang sa ludsod. Iti dayto nga radio station, wano iti number ko. Dayto iti number ko, ibak manen kada kayo. 0915-8493-531. At sagutan kayo manen iti teksto. Dahito iti may katlon nga panangisagot ko kada kayo dahito nga teksto. Dawat kakabsat nga imemorya yo dahito. Tapno iti kasta, dakkel unay nga panglaglagi piyo kada ito yung adal tayo. Umuna nga Pedro, Kapitulo 2, versikulo 9. Kunana kastoy, ngayam da kayo tinapili a kapututan. Tinasantuan a nasyon. Ili, kahit kung ulit ng kakabsatan na, dispensaren da kiti dayjay, panagtibkol dayjay, dilak. Kunana kastoy, ngayam da kayo tinapili a kapututan. Tinaarian a kinapadi. Nasantuan a nasyon. Ili ako kwa ti Diyos. Tapnoy padayok-yakyo dagiti kinatanok dayjay nangayab kada kayo, manipod kinasipnget inggana iti nakaskasdaaw alawag na. Bendisyonan na kayo ni Apo Diyos kakabsat, awisan kayon iti panagkararag. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw ka, katagdaydayaw kami amakan ka. Iti dayto yung agundaway, yebkas mi kan kaama tinagdanunan nga ragsak mi, rago kan panagyaman. Agsipod iti panangilawag mo, kada kami, panangipakitam, kada kami. Kadagiti na duma-duma nga wagas, ti pangalilaw, ti Diablo. No, dagiti di daduma, nga kakabsat mi, kat nagundawayan, ti kabusor, dawaten mi amakan ka. Tulungam ida ama, nga makalapsot, iti panilod, ti Diablo. Itdem nga rod apo, kada kami amin, ti sirib nga nasantuan. Tapno mabalin mi nga amirisen, uray pay, dagiti kalimedan nga pangalilaw, ti kabusor. Kastamet dawaten mi kan kaama.
Makitaem dagiti amin nga daan kadagiti sagsagubanit, saksakit. Tatulungam amin ida. Dagiti agkasapulan unay Ama, dagiti makurkurangan iti taraon. Kangrunaan kadagiti nga gundaway iti pandemya. Ama, kaasyan na kami amin, katulungan na kami amin, Ama. Inanamain mi unay agsipod taddaan ka kadagiti dadakkel nga karkari, isuda nga inkarim kada kami. Dawaten mi nga rod, nga amin digitoy nga dawdawat mi ken kiddaw ken ka may pateg kadi dita pusom. Tadinawat mi amin ken kadagitoy nga sitatalag kami, sinanama kami ken si papamati, maipon amin iti napateganagan ni Apo mi nga Jesus, ananubot kada kami. Amen. Amen.